«Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски». Режим. Хөкөм. Строгий режим. Ҡаты хөкөм. Строгий режим. Ҡаты хөкөм. Общественный деятель Роберт Загреев освободился из колонии строгого режима. Йәмғиәт эшмәкәре Роберт Загреев ҡаты хөкөм колонияһынан азат ителгән. Общественный деятель Роберт Загреев освободился из колонии строгого режима. Йәмғиәт эшмәкәре Роберт Загреев ҡаты хөкөм колонияһынан азат ителгән. «Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски».